tubageza ko n'ingingo nkuru nkuru aya makuru rero aza kwibanda ko ingingo ya mbere ni nkuru itari nziza ko ari umushyikirangantego wa mbere w'igihugu cy’u Burundi generale ale ngiyome bunyoni kuri uyu mwanya igihugu cya leta zunze ubumwe za amerika gitangaje ko generale bunyoni atemerewe guhonyoza ikirenge cyiwe muri icyo gihugu cya leta zunze ubumwe za amerika ibyo rero bikaba byavaye n'uko yagarutse ku rutonde rw'abafatiwe ibihano urwo rutonde rero murahaza kurukurikira muri aya makuru ku buryo burambuye biyandi arabana n'umutekano turaza kubabwira ko mu bwibayoboke baze biyaho hejeje gufatwa muri zone kanyosha muri karitsiye musaba mu gisagara c bujumbura aho bariko barakora ibikorwa bitandukanye bakaba bagifatwa rero baciye bajyanwa kuri zone kanyuyusha aho bagiye bariririmba uturimba two guhimbaza imana ariko ibyo byose muraza kubikurikira ndetse n'ibyo mu nzego z'umutekano bashikirije ntimuze kubicikwa muraza kumviriza kandi yandikwa mu ntara ya rumunge abantu batatu barimo uwahoze aribura amatara iboba bumvirijwe harimo musitani wa komine muhuta n'uwa komine burambi mu ntara ya rumunge bumvirijwe rero n'umushikiriza amanza wa Sentare isubira imanza ya Bururi Masoko yacu rero agira byinshi ashikiriza ku bya konsulateri n'itungo yahoze ari buri motari w'iyo ntara nabyo mukaza kubikurikira muri aya makuru muraza kumviriza kandi ko murutana umwe mu banywanyi w'umugambwe uri ku butegetsi yaba yikekwa kuba yategetse ubwicanyi ndetse abantu batandukanye ariko bidoga ko yaba yarekuwe ni uwitwa vincent butoye rero yarekuwe ku muhinga mukuri uyu wa kabiriye n'umushikirizamanza wa senta yisubiramwo imanza y'amakamba mu bubanuko bw'igihugu byinshi rero muraza kubyumviriza ndetse ayo makuru mu kanya gatoya n'ingingo imwe imwe ukwayo nshobora gusaba ayo yose nuko ufite kuri subscribe cyangwa se abone niba utari wabyo ntakwibuke kandi no kubisangiza bagenzi abe kugira badacikwa n'amakuru dushikiriza ndabahaye ikaze dutangurane n'igihe nkuru ivuga ku by'umushyikirangange arengi yome bunyoni yaba yarakombewe muri ayo mabanga ndetse yagaca asubirizwa n'inama nkeguza amateka na nshinga amateka arengi Ngiyome bunyoni ayijije gufatirwa ibihano n'igihugu cya leta zunze ubumwe za amerika mu itangazo rya departema ya leta zunz ubumwe za amerika ryo kuwicenda kigarama uyu mwaka wbihumbbiri n mirongo ibiri na kabiri rimenyesha ko umurundi aln giome yahoze mu ndongozi z'igihugu c'uburundi ari ku rutonde rw'abafatiwe ibihano kubera yagize uruhara mu ihohoterwa ry'agateka kazinamuntu alngime bunyoni ni hoho, rugua, wanyoni, murundi we murundi wenyine ari kuri urwo rutonde rwa leta zunz ubumwe za amerika mu gihe abandi barimo umushikiranganji wa legera uvendera ko buca yoba yarakuriweho ibihano itegeko rero ryasohotse ni uko arenga iyo mibunyoni atemerewe guhonyoza ikirenge iciwe muri leta zunze ubumwe za amerika kandi byose biragira intambamyi n'ingaruka ku muryango wiwe niba arenga iyo mibunyoni ryaba ryujijwe guhonyora ndetse n'umutambukanyi wiwe nawe niko byoba bimeze kuri urwo rutonde rero hariho n'abandi bantu batandukanye bo babagirizwa birabana no kurya igiturire muri eri salivadoru harimo uwitwa kastoro ramirez kuba yaragize uruhara mu kurya ibiturire harimo kandi witwa Alan esituwado rodigez reyesi akaba rero yari arongoye inama nshinga amateka mu gihugu cya Guatemala ibindi kandi uko hari uwitwa varigasi nawe akaba yari umushinga amateka muri icyo gihugu nawe yoba yafatiwe ibihano muri hayiti rero hari uwitwa romeri beri niwe yari agejwe birabana ni imipaka mu gihugu cya hayiti hakaza loni celestine nawe yari amateka muri icyo gihugu karimo kayita wahoze rero arongoye inama y'umutekano w'igihugu muri mari nawe akaba yafatiwe ibihano ndetse mu gihugu cya hayiti nawe hari uwitwa pavuro vovoka akaba yari akuriye intara y'uburunguzi ya kiyve harimo n'abandi bantu bagiye batandukanye aho tubona mu gice arengiyeme bunyoni aherereyemo harimo uwo muri azeribayijani nawe ariko yagerezwa kubangamira agateka kazina muntu yitwa karimu hayidari arimadovu mu burundi rero nk'uko twababwiye harimo arengiyeme bunyoni yahoze ari umushikiranganje wa mbere muri repubulika yakorera y’Epfo harimo uwitwa murantunge ni abategetsi babiri bo muri koreya ya ruguru hakazamo kandi perezida w'igihugu ya arufa konde nawe akaba yafatiwe ibihano ndetse kuri urwo rutonde hagaragara ko n'abandi bantu bagiye batandukanye babonetsemo rero na arengi yombe bunyoni kuba yagerezwa ko yabangaye agateka k'azina muntu ubu akaba atemerewe guhonyoza ikirenge cyiwe muri leta zunze ubumwe za amerika tubandangiye mu gisagara cya mu birabana n'umutekano nta mugwi w'abayoboke ba biya uhejeje gufatwa muri zone ushaka hafi ye musamba mu gisagara cya bujombura aho bari bari basengera mu rugo rw'umwe muri bo baka rero bagifatwa baciye bajanwa kuri zonekanyo ushaho bagiye bararirimba uturirimba two guhimbaza imana twibukanye ko haheze imyaka icumi umunsi umwigemezo ebyiri yari yatangarije ko uzobera ko umuheru w'isi ubaye akaba rero hari kwigenekereza cumi na kabiri kigarama uyu mwaka wa bbiri na cumi na kabiri kuri uwo munsi rero bamwe mu bakiristu ba egeleziya katolika bakaba bari basidukanye n'iyo nka aho bari bagiye ku wa businde muri komine gahombo ngo abereho umuhero watangajwe ubasanga isaha zitandatu z'umurango zuzuye bakaba rero bari barindiriye amaso aherayo ikindi rero ni uko mu ntara ya romange abantu batatu harimo n'uwahoze ari buri amatari bo barumvirijwe n'umushyikiriza amanza wa senatare isubiranywe imanza yaba uri amasoko yacu yo mu rwanda avuga ko abasitani babajijwe kuri dosiye ijyanye n’inyuruzwa ry'ibikoresho byo kubakwa byatanzwe n'ibiro by'umukuru w'igihugu cy'u Burundi bigenewe kubaka amashuri ariko we ku muhinga wa gatandatu ndetse ku munsi wa gatanu wahoze ari buri amatari wa romange konsulateri n'itunga niwe yari amaze umunsi wose n'igice cy'ijoro yiyumvirizwa urubanza rero bakurikiranwa ko rujyanye n’inyuruzwa ry'amabati imifuko y'isima byatanzwe n'ibiro by'umukuru w'igihugu cy'uburundi kugira ngo bisanure amashuri mu rumonge igihe cya bagenzi babo bo mu makome ya burengero rumongi na bugarama muri iyo ntara nyine ya rumongi barungitswe mu iboherere rikuru rya muremwe muri iyi ndwi abo bakenyezi rero babiri bararekuwe soko rero mu gutunganya ritashimye ko rimenyekana amazina rimenyesha ko abo basitanteli babiri bakomine taciobanyegaje dushane kuri bo bandi batatu bahoze rero ari buri motari wa romonge ni bwe yaraduhamagaye aratugaburira ibyo bikoresho yatubwiye tubwiye ati gende mwubake amazu yanyu kuko murakenye ntitubeshe kuko birazwi niko byaba byemejwe na domitire ntuzwe nimana imbere y'umushyikirizamanza mukuru wa senta yasubiramo imanza yabururi arongoye komine muhuta ivukamwo mw'ubuyahoze ari buri amatari konsulateri nitunga marie fabiola ndagizeye niwe wa wakomeye burambi nawe nyine ntiyakanya ko yahawe ibyo bikoresho ariko asigura ko yaciye abiha abayobozi b'amashuri yoba yaronze amakuru hakiri kare y'ico iyo yakoze ngo yaciye hamagara abayobozi b'amashuri kugira ngo ayagaburire kandi baramusinyira gutyo aba arikingiye niko bivugwa n'isoko ryacu i burambi imbere y'uwo munsi wahoze ari buri motari wa romongue konsulateri nitunga niwe yari yumvirijwe yaba yarumvirijwe n'abajerwigenereza mu gisagara cya bujumbura ubaheruka kugenwa n'umukuru w'igihugu kugira aje mu mabanga y'ubuhano buzima ubuserukizi bw'uburundi Kinshasa ku mugwa mukuru wa repubulika iharanira rusange ya kongo ariko arakurikirana ivyigwa bijanye n'imigenderanire ku mugwa mukuru w'ubutunzi ubujumbura byibukoresho rero byanyurujwe byatanzwe mu ntara y'arumunge mu kwezi kwicenda uyu mwaka turimo ndetse bikaba byarabaye buri motari w'icyo gihe ntiwiyabyakiriye mbere yo kubigaburira abarongoye bane muri bo ubu bariko barakukumbwa mu iboherere kuri ubu ryamurembwe uwahoze rero arongoye intara ntara y'arumunge yumvirijwe gushika mu icuruzwa ry'uwa gatanu imbere yo kure kugwakoga bw'amasoko yacu kuwa gatandatu rero uburongo uyu murwey se enye yidehashu jejwe hagateka akaziramuntu yatangaje kihagarikwa y'abajejwe intwaro mu rumonge ari icyemezo cy'ubwigenge bw'ubutungane mu burundi sigisite vinyini muraba yavuze ko abantu bari bibaza ko ari ntakorwa ko nahamagarira kandi ubutungane kubahiriza amasezerano mpuzamakungu mu gihe ubwo butungane bufashe ingingo mu yandi makuru hari ku avugwa cyane mu ntara ya rutana hari umwe mu banywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi kekwa kuba yategetse ubwicanyi ndetse akaba yararekuwe habene gihugu akaba ko biduga ntitwa venza butoye yarekuwe ku muhinga mukuru y'uwa kabiri n'umushyikiriza amanza wa sena yisubira imanza ya makamba mu bantu bw'igihugu ry'iwe ribaye inyuma y'aho umushyikiriza amanza wa rutana mu bantu b'ushyikiriguseruko aburije kuyungururizwa mw'ibohererekuru ku mvu z'umutekano bivuye ku bantu benshi yafungishije ryari umukuru w'umutumba bahiga ku bazo kwihura benzabutoya yahoze ari umukuru w'umutumba waba uteze muri komene ya gihara mu ntara ya rutana yigaga kuba yaragize uruhara mu igandagurwa ry'uwitabwaho amaliyeri byuname ndetse yararekuwe ku muhinga mukuru wa kabiri yarekuwe n'umushyikirizamanza wa repubulika muri sena isubiramo imanza y'amakamba eri fazi ndayishimiye irekorwa ryiwe ryabaye inyuma yaho parape ya rutana ifatiye ingingo yo kumwungururiza mu rikuru ry'iyo ntara ubu rero ntiyabaye acinjira muri iryo bohewe kuko mushikiriza amanza ya repubulika mu ntara ya ruta nayo amenya ko abantu barenga cumi baturuka mu mutumba buteze yafatishije yagapfungisha vuba bateguye kwihora mu gihe rero abajijwe ibohero bari ko barandikwa uwo mushikiriza amanza yategetse kwasubizwa mu gashuka komisari yakomene ku mvu z'umutekano ayandi makuru avuga ko yoba yarari bivuye ku giturire benzabuto yari yahagaritswe yagerezwa kuba yategetse yategetseho igandagurwa ryagamire ribyuname mu nyagihugu ku mutumba wabutezi uwo akaba yiyamirije ubwicanyi bwaranze intwaro yiwe kuri uwo mutumba yakoze ari umukuru w'umutumba yarekuranywe n'abanywanyi bashika cumi bo mu ishengero rya methodist yindi baturuka igaro bari bamaze hafu kwezi bafunzwe bivuye ku matati y'uburongozi muri iryo shengero rhagarikiwe imbere y'amategeko ku rwego rw'igihugu na emanueli Sinzo hagera akaba no mukuru w'inama inkengo za mateka abanywanya bacu ndabakengurukiye cyane ku bwaya makuru muraza no gukurikira andi ngaha kuri yimbonesha kure cyo ng usaba kuri subscribe cyanke sabone kugira ngo ushikirwa n'amakuru yacu ri bambere imana ibahezagire